Si zot pena sa mark 666 la, zot pa pou kapav aste nanye pou zot manze, zot bwar. Li tre inportan zot et anleve sa premie fwa la. Dan mwins de 4 an, de mwins de 5 an, nou bizin ale. Si ena enn ti miskalkilasion dan Labib, kouma mo dir zot, li pou al lor 9 an. Me dapre ki nou pe trouve, tou seki pe, mo dir zot, si zot kontan Zezi, zot bizin kontan. Amen. Amen. Revelasion 16. Le verse 3, li dir twa koumsa. John trouv sa deziem anz la, li vers so koup dan lamer. Delo la vinn kouma disan, bann pwason mor. Zot kone sa'nn realize? Finalman, dan Jamaica, dan Russia, Larisi, dan Lasinn, dan Kanada, delo inn vinn kouma disan, bann pwason inn mor. Amen. Amen. Nou dan Revelasion 16. Komie pre nou ete, komie kritik li ete pou bann kretien pankor mars dan ladrwatir de Die, pankor kone komie zot bizin shake an se moman. Toulezour zot lapriyer, Papa, mo le ki to pran mwa, mo pa le rat sa premie raptir la. Amen, amen. Legliz bizin et reveye. Pa zis profesi, pa zis mirak, me pa rat premie raptir. Kifer nou bizin mirak, profesi, se parski Die pa ti ankor pre pou vini. Nou bizin la pou kone ki pou fer. Me la nou bizin profesi pou zot kone ki Die pe vini. Li bon zot priye, ki zot anvi boukou de soz arive. Mo ti vini dir kote laz 45 an, mo pare aprann. Me si Die dir li pe vini, li pe vini. Li pena letan pou perdi. Alor, sapit 16, Revelasion sapit 16, le verse 17. Li dir twa, setiem anz, li vers so koup dan ler. Enn lavwa for inn antann, se John ki pe tann sa. E lavwa la dir, "C'en est fait." Ena alor enn zekler, ena bann zekler, bann bri de vwa, bann kou de toner, enn violan tranbleman de ter. Eski zot pe tann sa bann zekler ki pe gagne dan Moris la? Finalman, ti ena enn foto ki pa kone si par expre si met sa. Zot trouve la, enn zekler, li lor la la. Inn akonpli. Amen. Se bon, Zezi ankor pe donn enn ti letan pou ena dimoun ankor. Amen. Ale, sa inn fini et akonpli. E li dir twa pou ena enn gran tranbleman de ter. Mintnan, Apokalips, le sapit 17. Die pe koz lor bann prostitie. Li pe koz lor bann prostitie, bann abominasion di mond. Bann madam prostitie, bann lerwa ki'nn et avegle par bann dimoun, zot al dormi ek bann dimoun, zot fer bann kokin, zot tou bann zafer. Die pou detrir sa bann dimoun. Amen. Le sapit 17. Tou bann prostitision, tousala, Die pou get lor la biento. E Die pe get lor la an se moman. Imazinn zot, nou ena 22 sapit dan Revelasion. La, mo'nn ariv sapit 17 la. Sapit 17 nou ete. Nou ena zis trwa paz la reste. Komie pros nou ete? Dan mwins ki 5 an, Zezi pe vini. Mo pa kone si nou pou al 5 an. Me, ena enn posibilite parski dan 1260 zour, zot rapel, sa de profet la bizin vinn repanti, mo kone 3 an nou pou la. Nou fini ek kalkil. Reflesi. Nou perdi travay, bann dimoun pa kontan nou, bann dimoun persi. Eski tousala vo lapenn de seki pe atann nou dan 3, 4 an ou 5 an de sela? Nou pe al viv dan le palais de Dieu. Tou seki Die dir nou, Zezi, kan li kit so 12 disip, li dir, "Mo pe ale, mo pe al prepar enn plas pou zot." La, Zezi pe dir zot, li fini prepar zot plas. Eski zot pre pou vini? Tou legliz dan lemond antie, li pe koze. Eski zot reveye? Boukou dimoun pe vini, wi, mo malad, mo sesi, mo sela. Se vre ki nou malad. Inn ariv ler zot debout, zot koz ek zot malad. Ale, mo pre pou al kot mo Zezi, twa ankor pe tourmant mwa isi. Non, inn ariv ler zot leve. Ena sa zel la, koz ek zot bann demon. Viv dan lasentete. Arive nou pese, hein? Ena bann demon, ena kout rod fer twa al dan bann move direksion. Me zot kapav pous sa bann demon la, kouma apot James dir, nou atas sa bann lespri la. Sa, kouma sa bann garson pe koz ek so tifi, li atas sa, li separ sa. So, nou kapav atas bann lespri. Nou bizin rekonet ki bann lespri avek nou. Lespri adilter, lespri zoure, lespri manti, lespri, ki lespri bwar labwason, lespri frayer. Mwa, mo ti ena frayer dan mwa. Zordi, mo koz ek frayer, mo dir frayer, mo pa per twa. Kan mo ti pe rant dan bann gran dimansion, mo santi laprezans Satan la. Mo ti aret priye pandan enn an, parski mo ti kone ena move prezans otour mwa. Zot, kan mwa yer, mo dir, Satan, mem twa paret devan mwa, mo pa per twa aster. Amen. To vini, twa ek to demon, twa paret devan. Parski toultan mo per, atansion, mo trouv enn anz, to per, ekout, to kapav priye. Amen. Me to prefer invizib, to pa trouv li. Parski bann anz, se gran, hein? Amen. Bann anz, ena bann zean. Ena bann ti anz, kouma dir, kalkale, vini kouma, non, awa si zot aparet kouma nou, hein, me ena bann anz ki aparet devan twa, to pou tonbe kouma Daniel, li trouv bann anz. Amen. Ale fer zot konpran komie pre nou pre pou gagn laviktwar tou bann kretien. Me eski zot pre pou ale? Sa lakestion. Tou bann kretien ki krwar dan Die, Leper, Lefis, Lesintespri, tou seki pir, tou seki inn aksepte Die, pardonn zot prosin, le pardon, pou et anleve. Ena bann kretien ki pou reste, ankor pe lager, ankor pe fer bann zafer koumsa, zot pou reste. E bann lezot, ki seki pa krwar, zot pou touzour lor later. Bann antikris. Sa bann antikris la, zot pou tourmant lapopilasion. Se pa zis Moris, partou dan lemond antie. Okontrer, Moris osi ena so fason, me dan lemond, dan bann lezot pei, se pli pir. Zot pou tourmant sa bann dimoun ki pou res lor later pandan 7 an tribilasion. Alor, la raptir nou ale 7 an. Ou konpran la? Dan sa 7 an la, pandan 7 an tribilasion pou bann dimoun ki pe res dan lemond. Pa tou dimoun ki pou mor. Nou, nou raptir, nou pe ale. Bann seki pou res la pou pas boukou mizer. Aster la, dan sa 7 an tribilasion la, pou ena ankor bann dimoun ki pou et konverti. Amen. Pou ena enn deziem anlevman. Ki vedir ke nou, nou pou ale, bann seki pou reste pou pas mizer la, boukou par milion de milie ankor pou et konverti. Kot li dir twa sa? Li dir twa sa dan Daniel, le chapitre 12, le verset 1 à 2. Li dir twa pou ena ankor ki pou vini, ki pou et konverti, ki pou et sove. Ena boukou dimoun dan sa deziem ki pou konverti la, pou et martirize. Zot pou mor parski zot pou aksepte Zezi. Bann antikris pou touy zot, zot pou gagne lesie. Me bann dimoun pou fer boukou de mizer avek zot, bann antikris. Ena pou touy zot, pou tortir zot, sa enn kote zot, pa rat premie raptir. Pa rat premie raptir, parski si zot pou al aksepte Zezi dan deziem, zot pa, zot pou martirize boukou. Manze zot pa pou kapav aste san zot ena mark 666, si zot fini met sa, zot fini vinn pou demon la. Pena repanti, pena mark.